келлилер, улуусисты быйгар сахан сатар, үйнер сайдар кескиллях бастыгы Өспөх нэһилиэгин делегацията. Стрекаловский Петр Михайлович, нэһилиэг Балга, Лыткин Михаил Михайлович, нэһилиэг ветеранларын советын председателя, Мартынова Маргарита Егоровна, Уһун Күөл сүрін осколатын директорын солгиятчы, нэһилиэг координационный советын председателя, Саха Республикатын народын үрегаритин туйгуна, Бурсов Иван Иванович, Уһун Күөл осколатын учутала, Гоголева Анна Николаевна, Аргыс Сынеланкинин директора, Жиркова Мира, Уһун Күөл сүрін осколатын тохсус кылаһын туйгун үренәйчиде оскола президине. Билген тылы беребин нэһилиэг Баалыгар Стрекаловский Петр Михайловичка. Тәүге gününden күнде Уус Алдан олохтоого Эгени бу бастыгы Өспөх нэһилиэгин жагалтатын общественнын кыржагыстын себетин адыттан Кыайыы 6-сылыгар аналлаах Геройдар аллеяларын тутуу телемарафонун күнүнөн ити иштен ягардабытын тердебит. Тагоннан багы этиби бу төгөннөн тоханамыт баргытыгар Норвегияны күлагатыгар сетихини оннан бу телемарафонга активныйдык кыттаргытыгар ыңгырап. Табыттан бери нэһилиэгиме бу атын нэһилиэгтен курдук. Сетинге 15 күнүгөр бейбит нэһилиэг битигер бейбит күч бүтүнөн үтөн турабыт. Бу мандаттан нэһилиэг ихигер бары терилтелер бидилен жаннар осколу олара бары келен активный кыттыгыны кылдылар. Табы мандаттан бери бу Кыайыы 6-сылыгар аналлаах Геройдар аллеяларын оңоруга бары нэһилиэгинен бүттүүн өйүбүт. Табы мандаттан бери билебит биһиги олохтоого бар үле Геройдара олата бери улус потор келер суллаах элбахоленин үтүгөр улус социально-экономический сайдыгытыгар бэйлерин сыраларын берби жоннор аттарын улуу хериге баран бэйлерин толуурумма жон Геройдар бетін үйе хастықары үйететер бұл Геройдар аллеяларын үйтары бігерейбет. Тоғы детаққа бұл біреге кәнеге әдәргі чаттар бұтығар кәпсир, әлбәға кәпсир мұлуаға мұмантан бігі чаттарды білияқтыра бігі Эвелербет, кайта хүлелен тамсан, тол Геройдар улус путун хумантан биряқтады. Оннаттан бұл марафонға бұқавары активнайдық күптіқті марыбыт, бігінейлек бұл марафонға 13-інші алтамеғақ 34 солковай ағалан күттабыт. Билген тылы беребин Уһун Күөл ортосколатын тохсус кылаһын үлнәйчитигер оскола кескил түмсүтүн президентигер Мира Жиркова. Үтөкенен убастыллах Уус Алдан олохтоого биги үйнер көлөөнө кескилин тугар олохторун толук уран 30 Геройдар аттара үйлерге умнулуу соқтағын өйден бейге осколабыт, оғылары бұқа бары марафонға активнайдық қытылыбыт. Ол күрдік осколабытығар бәйбіт мероприятие тәрен ұйдан антан кирбет 2-6 солковай Геройдар аллеяларын тұтуыны үбілеріне үсірақ бітіттен анығыт. Тыл барар нэһилиэг ветеранларын советын председателігер Лыткин Михаил Михайловичка. Кыайыы 6-сылыгар көрсө Морогон тәнәлетигер Геройдар аллеяларын тутултугар Өспөх нэһилиэгин ветеранлара бэйилдер, онна бэйрин чамай кылааттырын килдердилер. Онна тамин барыямата улус баролохтоогтора бу телемарафонна активдик кыттаргытыгар. Быкытыгар мактанабыт. Оттон эйяха күндү көрөчүлөр телефон нөмерин санатабыт. Сүлбе 1 212 сүлбе 2 134.